Tal falavau sautuangan pe Samoa umale steka danidi ye wa fiu mai ye fa pe fo ila tolo mai mo mai lunga le su ile yone tol fa pe school wono lo fa pe mai awa fa pe la wana lo fa mai le tuala lani wa ya mai ero na tali etotas de ile fa no se tasi fa to yete ai ma wa ile le fa ba o sonto vale le nei ma o se fa na tusilia o tanto te montino ai le alo fa le tua ya te tanto malapa ta all perfect ai te rila le tusi il ta pues fululua fa e to man fa o le alo fa le tua le tu nei fa ai na so fu mo le la la mo i tanto ina e mi fa e o le toi ave na e sauni ai se no fa mo le fa na wa tangata o te mole mawa tu so to ngane o le alofa ma le tua mo e taito o taito tas le alofa fo le o ke miso na o fo ina mai elo na ola i to yola i taito mala ile tu sia mo sai skul lima fo i peiva na o mai a ina tika pia o ke miso e tu e fai masuia whanawa tangata e na te ave ina i ona luma o lato sala tato so nga tula fo wa ia fa sala to ina i tato o wa ia fa mali ina mana o ngol fa masino o le maule o lo fa ali mai ele no fo le tu ele me fa tu salia e tu sala po wa tato mai bai e tu ina mai la vai le fa ala tanga mo tato ile tu sia morna fitu fa pe fast mal fitu tato te lo ai o le alofa ma ke miso e tu ma fa ma lona alofa e le fa tapula aina e le fa elo matanga tafoi pe fa tu a e tu ma e fa ma o te lo le fa vai papale o tatu fa tuntu o te ma watu o le nei alofa e moni ile mafa agale tatu tu ma wai fa moi male mafa agale tanto te mawai malos e mawhai o tanto salamo maalo mafu ama fulia tanto te mawai filemu e o lava e tanto te mawhai ngata o le alofa le tua ele ngata mai o e ami o tonu o e manolosi o le alofa mole lalolangi atua maamo i tanto te totasi sila fia i tātou e ia, e nā te tausia i tātou, mai whina ngalo o ia, ne e tātou toi fo i mātu, tātou te whaatasi mai ia, i le mea o lo ia, tātou te māo le lani, i le suafa Jesu Kirista. Amen.